Praise the Lord. Glory, hallelujah. Ia viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ua tatou i ai foi i lenei vaega o le aso po o lenei aoauli. Ia i le tusa ai ma le tatou polokalame, ia masani i aso Lulu, taimi faapenei, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le avanoa faaauro, ia ua faapena ona faaavanoaina e le Atua, ia ma tapenaina e le Atua, ia auā foi se auaunaga ia i lenei vaega o le aso. E faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua, o Lana puipuiga ma Lana leoleoga ia te i tatou o Lana fanau, po o le aiga o le Faatuatua, ia po o le aiga foi o le Global Kingdom TV Channel. E faafetaia ai le Atua i Lana leoleoga ia te outou i lo outou soifua, ia aemaise foi o so matou ola, ia ua tatou toe mafuta ai i luga o le tatou alaleo i le alofa ma le agalelei o le Atua. O Ia sa puipui, sa leoleo, ia sa malutia foi i tatou i le paolo o Ona aao alofa. E faafetaia ai la le Atua i lenei aoauli, ia ona ua mafai foi ona tatalaina foi ia le faitotoa o le alaleo nei. Ia ulufale foi maua ma le auauna, ia auā foi le tatou polokalame, ia po o le auaunaga masani foi o le faugagana o le Malo o Isaraelu e ala i le i le faasoaina o lana Afioga Paia. E faafetai ai i le avanoa le susuga ia Pastor Mike, ia ma le faletua foi ia Sarah, ia ona o lenei avanoa ia ua tatalaina ai le faitotoa ia o le poto faasalalau, ia faapena ona i ai i maua ona o le auaunaga e ala i le faasoaina o le upu a le Atua. E faatalofa atu ai ma faafeiloai atu i tatou viewers, i le paia ma le mamalu o Samoa o mafai ona mafuta mai i so o se vaega lava o e maua mai ai le auaunaga i lenei aso. E faatalofa atu ma faafeiloai atu i le susu ai o susuga i faafeagaiga ma outou faletua, ia po o le aiga foi o le au Sa Levi, ia e faatalofa atu ma faafeiloai atu tatou polokalame o le Faugagana o le Malo o Isaraelu. Malo le folau, malo le galulue, ia malo foi le onosai, ia ma le faamalolosi. Faatalofa atu foi i tama ma tina matutua, viia le Atua, faafetai i le soifua tului, aemaise foi o lana tausiga ma lana faamanuiaga, ia, ia te outou tama ma tina matutua, ia talitonu lava, ia o lo o manuia lava i le alofa o le, o le Atua. Faatalofa atu foi i lenei vaega o le aso, ia i aiga ma uo, o paaga foi masani a lenei polokalame, ia e faafeiloai atu ma faatalofa atu ia i le suafa mamalu o Iesu Keriso. Le faagaloina foi le aiga o le Au Faatuatua po o le aiga o le Atua, ia po o si o maua foi Ekalesia e pele le loto, le Prince of Peace AOG, ia viia le Atua, faafetai i la outou tatalo, ia aemaise foi o la outou tapuaiga, ia i so o se faiva foi ma so o se tiute, ia aemaise foi o auaunaga i luga o alaleo, ia viia le Atua, e lagona lava le mafanafana o le loto, ia ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga. Faamanuia le Atua. Faapitoa lava le faatalofa i lenei aoauli i le tatou CEO, le susuga ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah faapea le nofo alo, ia ma le Ekalesia pele. Viia le Atua, malo lava le galulue i lenei tausaga mai lava le amataga o lenei tausaga seia paia foi ia lenei aso. Ia viia le Atua, malo le galulue i le galuega a le Atua, ia malo foi le, le folafola molimau, talai le upu a le Atua i luga o le alaleo, ia aemaise lava o so o se vaega o lenei foi pitonuu o lo o tatou i ai, ia e. E avatu ai se faamalo mai ia te i maua i lau susuga Pastor Mike aemaise o le faletua ia Sarah. Faatalofa atu foi ae le faagaloina foi le susuga i le faafeagaiga ia Pastor Freddie ma le faletua ia Tise, aemaise le paia ma le mamalu o le Ekalesia le Alofa Tunoa, a viia le Atua. Ia o tatou i ai pea i luga o le tatou alaleo, le tatou, le amataina o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i se uo, a, i se tamā, se tinā, o se tuagane foi o se uso, faapena ona fou mai luga o le tatou alaleo. Ia viia le Atua, alofagia le Agaga Paia o le Atua, ia e faamalamalama ia te oe ia le tatou polokalame aemaise o le upu a le Atua. Malo lava le folau i lo tatou aiga pele a le Global Kingdom TV Channel. A, ia lea e toeitiiti foi a ia maea foi ia lenei masina, ae viia le Atua. A, tatou feiloai ai i le manuia a, ma le alofa faasoa mai e le Atua. Ia e leai lava se tasi talitonu ia o lo o manuia le aiga o le Global Kingdom TV Channel mai lava i se aupito i matua ia seia oo lava i se aupito iti. Ia e o le auaunaga lena ia a le faugagana foi o le Malo o Isaraelu ia amataina foi le tatou polokalame a talitonu ia o lo o taufai manuia ia si o tatou aiga. Aemaise foi faatalofa atu foi ia te i latou foi o lo o galulue ma gasolo mai i luga o lenei platform, ia aemaise foi o le tatou Global Kingdom TV Channel Worldwide, i latou foi o lo o faasoa mai i le nuu o le Atua, Isaraelu, aemaise foi o Ausetalia, si o tatou atunuu i Samoa, ia ma lenei foi atunuu. Ia viia le Atua, silafia e le Atua lau lulu, silafia e le Atua ia lau faasoa foi ia ma lau molimau i le lelei ma le matagofie o le Atua. Ia o le faatalofa lena ma le faafeiloai, ia ae o le a ou saunia se tatalo tuuina atu ai le amataina o le tatou auaunaga i lenei aoauli. Glory, hallelujah, Jesus. Viia lava oe lo matou Atua, auā e lelei, e lelei, e lelei lava oe lo matou Atua. O oe mai le vavau e oo i le faavavau, na e faia le lagi ma le lalolagi, Aleluia, silisili ese ma le matautia o lau afio. Matou vaaia i le taeao lou alofa, le Atua e matou faamaonia a le alofa lea o lau afio ma le silisili ese ma le matautia o lau afio i lenei vaega o le aso lo matou Atua. Faafetai e te le tuulafoaiina i matou mai lava i le taeao i feagai ai foi o lou aiga Po o lau fanau, feau ma galuega o fuafuaga, faiva ma tiute a le tagata lava ia. Matou faafetaia Tama aua o lo o i ai lava ma oe, e te le tuulafoaiina lava i matou. Faafetai i lou alofa tunoa e ala i lou Alo pele o Iesu Keriso, o le na maliu i luga o le satauro. Ua matou maua ai le saolotoga, ua matou maua ai le olioli, ua matou maua ai le fiafia lo matou Atua. Sili ai ua faapena ona magalo ai o matou agasala lo matou Atua. Talo Tama ua e silafia le auaunaga a le faugagana o le Malo o Isaraelu, talo i tuuina atu ia te oe le amataina o lenei polokalame o ngā totonu seia oo foi lona faaiuina. Gaga Paia afio mai, faapena ona mafuta faatasi mai i matou, ae le gata foi lea o i latou o mafuta mai i luga o lenei auaunaga lo matou Atua, ia e faamanuia ia te i latou. Talo foi o ai e fou mai Tama, ia faapena ona fesoasoani oe Agaga Paia, faamalamalama ia au Afioga. Talo foi ia faapena ona tatala le faalogologo a i latou o mafuta mai, ae le gata i lea o le faitotoa o latou loto ina ia taliaina le faasoa atu o lau upu. Talo foi i lau faauuga ia te i maua ma lau auauna. Talo foi i lau auauna ia Pastor Mike ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo. Agalelei lau afio ma e faamanuia ia te i laua. Alofagia foi ia si o matou aiga, le Ekalesia le Prince of Peace, ia i ai lau faamanuiaga. Manatua foi le atalii ia Elias, lo matou Atua i le falemai, gata i lea so matou tama ia Aso, le uso ia Ula, aemaise o lau auauna, Pastor T, lo matou Atua i lenei uli lau faamalologa mana tama. Talo foi i lau afio, manatua foi lou nuu o Isaraelu i lou afine ia Herolene, au tatalo i luga o le mauga o Olive, ae le gata i lea o le tuagana ia Vincent, latou uma lava o lo o i ai i totonu o lou nuu o Isaraelu. Talo ia leoleoina au pa o Ierusalema, talo foi manatua nuu nofo tuaoi, Ia i ai pea le filemu o lau afio lo matou Atua. Faamanuia foi e o lo o tatalo ia ma manatua lou nuu o Isaraelu. Talo Tama, tuuina atu ia te oe lenei auaunaga. Faamanatu e oe Agaga Paia se upu, tau ona tautalagia i lenei faamalosi lo matou Atua. Lofa mai oe Tama, agalo ni o matou faaletonu, e ala i le toto taua o Iesu Keriso, matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Amene. Amen. Praise the Lord. Ia o le avanoa nei, ia o le a tuuina atu loa i le auauna a le Atua, ia mo tatou mataupu pei ona i ai ia le tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Haleluia. Ia viia le Alii. Faafetai i le Atua ua tatou toe mafuta foi i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia i le magafetau soifua o le ola ma le soifua o si o tatou atunuu pele o Samoa. Lea ua uma ona faafeiloai le tina i lo outou paia ma lo outou mamalu. Ia ae viia le Atua i le avanoa o le a tatou o i le upu a le Atua, gaua i luga o le screen. Ia le tatou tusi faitau o le lua Nofoaiga Tupu mataupu e 7, ia o le fuaiupu e 12 e oo i le fuaiupu mulimuli, fuaiupu e 22. A ina lea na talanoa ai i le faugagana o le Malo o Isaraelu, o le aoao mai o le Malo, ia, o le upu a le Atua i le tusi lea a le lua Nofoaiga Tupu, mataupu e 7. Ae lea la ma faitau feauauai atu ai ma le tina, ia ona tatou talatalanoa ai lea, fesoasoani mo i tatou. Ia, o Afioga Paia o le tatou Alii. Ona faaali mai lea o Ieova iā Solomona i le po, ua faapea mai ia te ia, Ua ou faalogo i lau tatalo, ma ua ou filifilia lenei mea mo au, e fai ma fale e fai ai taulaga. Afai ou te pupuni le lagi, ma ua le ua ai. Afai foi ou te fai atu i se akarava e faaumatia le fanua, afai foi ou te tuuina atu le faamai i lou nuu. Afai e faamaualalo lou nuu e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou alaleaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. O lenei, e vaavaai ou mata ma liliu ou taliga i le tatalo e faia i lenei mea. Auā ua ou filifilia ma faapaiaina lenei fale, ma ia i ai lou igoa e faavavau, e faasaga i ai foi ou mata ma lou loto i aso uma. A o oe, afai e te savali i ou luma e pei ona savali lou tamā o Tavita, ma e faia ia tusa ma mea uma na ou fai atu ai ia te oe, ma e tausi i au tulafono ma au faamasinoga. Ona ou faatumauina lea o le nofoalii o lou malo, e faapei ona osia le feagaiga ma lou tamā o Tavita, ua faapea atu, E lē motu lou gafa e pule iā Isaraelu. Ae afai tou te liliu ese, ma tuua aʻu tulafono ma aʻu poloaiga, ua ou tuuina atu i o outou luma ma o outou ō atu, ma auauna atu i atua ese, ma ifo ia te i latou. ona ou liaʻina atu lea o i latou ai loʻu laueleele, ua ou foaina atu ia te i latou, o lenei fale foi ua ou faapaiaina mo loʻu igoa, ou te lafoaʻi atu ai i ou luma, ma ou faia ma upu faatusa ma, fa, ma tauemuga i nuu uma lava. O lenei fale foi, o loo ua maualuga, e fai ma mea e ofo ai i latou uma o e ui ane ai, ma fai ane, Se a le mea ua faapea ai ona fai e le Alii i lenei nuu ma lenei fale? Ona tali mai lea o i latou, Auā ua latou tuua Ieova le Atua o latou tamā, o le na aumaia ia te i latou nai le nuu o Aikupito, ma latou taofi Atua ese, ma ifo atu ia te i latou, ma auauna atu ia te i latou, o le mea lea ua faaooina ai e ia lenei malaia uma ia te i latou. Faamanuia le Atua e auala i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia ia te Ia pea Lona viiga nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Ua toe faaali mai le Atua iā Solomona, mai le Tala Tusi Paia pe a faitau le fuaiupu 11 o le mataupu lava lea e fitu, ua, ua maea ona faia e Solomona mea uma lava i le malumalu o le Atua ma le fale o le tupu. Ae mai laia o le vaega lena e amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi, fai mai ua faia e Solomona ma le manuia. Ua manuia mea uma na faia e Solomona. Ua faamaea e Solomona le galuega ma le nuu o Isaraelu. Mai loa le fuaiupu 12, lea na toe faitau atu e le tina le fuaiupu 12 faamolemole. Ona faaali mai lea o le alii iā Solomona i le pō, ua faapea mai ia te ia, Ua ou faalogo i lau tatalo, ma ua ou filifilia lenei mea mo aʻu e fai ma fale e fai ai taulaga. Viia le Atua. A, manatua o le lua vaiaso talu ai lea ua uma ona fai le malumalu, ia lea ua umusa le malumalu, lea ua fai le taulaga, fai le viiga, toatuli le tupu i luma o tagata, a, ma tatalo atu i le Atua. Lea la ua faaali mai le Atua, ua toe faaali mai le Atua i le tupu o Isaraelu, le tupu lea o Solomona. A, ua toe faaali mai le Atua, ma fai mai lea o le Atua, ua ou faalogo atu ma ou lagona lau tatalo. A o le mea lena e amata ai le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu mo i tatou i lenei afiafi. O, o le Atua Samoa ma le sila maimoa mai, o le Atua, o le Atua e faaali mai i ana tagata. O le Atua, o le Atua e fia mafuta mai i ana tagata. I lana tagata ma lana taitai o ona tagata. O le taitai o le tupu lea o Solomona, o le tupu o le nuu o le Atua, o tagata o le Atua. Lea na ua faaali mai ai le Atua ia Solomona. A, a o le mea na lea, e, e faapena se lagona o le polokalame i lenei afiafi e amataina ai le tatou polokalame. O, o le Atua, o le Atua e, e faaali mai ia te i tatou. A, e, e manao le Atua e faaali mai, e faailoa mai ia ia te i tatou. E saunoa mai le Atua ia te i tatou, ma faapena ona tali mai le Atua ia te i tatou. Mafua mai, ona o le mea muamua, o le galuega na faia e Solomona ma tagata o le nuu o Isaraelu. Lua, e le gata i le galuega na fitaituga i ai ma tigaina ai ma fai le galuega, ae o le isi mea, ua uma ona fai le galuega, ua fai le viiga, o le faiga taulaga, o mea uma lava, aemaise foi o le tatalo. A lea ua tali sao mai lava le Atua i le fuaiupu lea 12, ona faaali mai lea o Ieova iā Solomona i le po, ua faapea mai ia te ia, Ua ou faalogo atu i, i lau tatalo, ma ua ou filifilia lenei mea mo au, e fai ma fale e fai ai taulaga. Ah. O le valaau lea Solomona na valaau ai i le Atua, le Atua lea ua maea ona fai le fale, le Atua afio mai oe, le Atua afio mai i lou mamalu, afio mai oe e faapaia le fale. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia i le Fuaiupu 12, ua faaali mai le Atua iā Solomona. Ua talanoa mai le Atua iā Solomona. Ua fesootai mai le Atua iā Solomona. Ua tali le tatalo a Solomona, fai mai loa lea o le Atua, Ua ou faapaiaina le fale lena, ma ou te nofo ai i le fale lena. A, e fuaiupu lea fai mai, o le fale lena ua faapaiaina e fai ai taulaga. Fai taulaga. A, na fetau la le tina le fuaiupu 13. Afai ou te pupuni le lagi ma ua le ua ai. Afai foi ou te fai atu i se akarava e faaumatia le fanua, afai foi ou te tuuina atu le faamai i lou nuu. Ma le fuaiupu 14. Afai e faamaualalo lou nuu e ua taua i lou igoa, ma latou tatalo, ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea mai le lagi, ma faamagalo iā latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. Ia, viia le Alii. O le faugagana o le Malo o Isaraelu. Tolu mea ia e fai mai ai le fuaiupu 13. A, o le punitia o le lagi e leai se timu, leai se ua. Po o le avatu o akarava e faaumatia ai le fanua. Po o le faamai i tagata. Fai mai lea o le Atua, afai ou te punitia le lagi o le a le toe ua, ma avatu akalava e faapena ona faaumatia ai le laueleele, ma oo atu le faamai i tagata. Fai mai lea o le fuaiupu 14, lea na faitau le tina, fai mai, afai e faamaualalo lou nuu, a, i latou ua taua i lou igoa, ma latou tatalo ma sailiili ia te au, ma liliu ese i o latou ala leaga, ona ou faalogo ai lea i, mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina lo latou nuu. A o le, o i e faailoa mai ai i i ia te i tatou, i le tatou polokalame i le, i lenei afiafi, o le faailoa mai e le Atua. Pei ona ou fai atu, o le faaali mai o le Atua. Lea la ua fai mai le Atua i le, i le la talanoaga ma, ma le tupu o Isaraelu, le tupu o Solomona, a, pei ona ou fai atu i mea na e tolu. Fai mai nona ia o le fuaiupu 14, a, afai la e faamaualalo lou nuu, a, ma tatalo mai ia te au, ma liliu ese mai o latou amio leaga, ona ou faalogo atu lea i latou tatalo, ma, ma ou alu atu e faamagalo latou agasala, ma faaolaina i latou. Faaolaina i latou. A, o le, o le aoaoga la le Tusi Paia mo le tatou polokalame i lenei afiafi, a, o le talanoa mai o le Atua, o le faaali mai o le Atua, pe a oo ina tutupu mea ia i le nuu o le Atua, ma le auala e mafai ai ona, ona toe afio mai le Atua, ma le auala e mafai ai ona toe faailoa mai e le Atua, ma tali mai le Atua i le tatalo, ma faamagalo le nuu, ma faaolaina le nuu. A, faapena foi se lagona o le, o le feau a le Atua mo oe ma au ma i tatou uma i lenei afiafi, o le faugagana o le Malo o Isaraelu, a, o le nuu lea o le Atua i le feagaiga tuai, a o le, se feau e taulogologo mo tatou. Afai e oo mai mea uma ia i le soifua ma le ola, aua e pei e tasi lenei mau na faamalosi ai le tele o auauna a le Atua. Pe a tatou tu ma tatou toe tepa i tua i le 2020, a, po o le 2021, 2022, i le faamai lea na oo mai o le coronavirus. A, o le faamai lea o le, lea na aafia uma ai lava le lalolagi atoa. A, tasi lenei mau ona na faapena ona faaaoga e tele o ana auauna ma i latou sa faamalosi i luga o alaleo, o luga o, o mea o sauniga sa, sa faia i luga o le, o le on air. A, fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e aoga foi mo tatou i lenei taimi, a fai mai a, afai e faamaualalo lou nuu, a, ma toe tatalo atu i le Atua, ma faapena ona liliu ese mai o latou ala leaga, ona afio mai lea o le Atua e tali le tatalo, ma faamagalo agasala, ma faaolaina tagata. So o le tuutuulaau atu la le faugagana o le Malo o Isaraelu ia te oe ma au ma i tatou uma lava, o a mea e tutupu i le soifua ma le ola o tatou tagata, ona o lea e tau i le tino lenei, ona o lea tatou i ai i le tino faaletagata, a, Afai e tutupu mea i le olaga o le tagata, pei e tatou uma lava, e manaomia lo tatou o i le Atua i le tatalo. E manaomia le faamaualalo o tatou loto. E manaomia a tatou o i le Atua i le tatalo ma faamaualalo o tatou loto, ma tatou liliu ese mai le ala leaga. E pau lena o le mea e tali mai ai le Atua i le tatalo. Pau lea o le mea e tali mai ai le Atua, e faamagalo le agasala o le tagata ma faaolaina le tagata. Afai foi o lea e te faafofoga ma e maimoa mai i le polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu, e aoga mo oe, e aoga mo au. Afai e le i taliaina e tatou po o oe lea e te maimoa mai le faaolataga a Iesu Keriso, o le mea la e fai, o le tatou tatalo atu i le Atua. Lua, o le tatou faamaualalo o tatou loto. Tolu, ona tatou faasaga atu lea i le Atua, ae liliu ese mai ala leaga. A, na faitau le tina le fuaiupu 15 faamolemole. 15. O lenei e vaavaai ou mata, ma liliu ou taliga i le tatalo e faia i lenei mea. Ia, ma le fuaiupu 16. Auā ua ou filifilia ma faapaiaina lenei fale, ina ia i ai lou igoa e faavavau, E faasaga i ai foi ou mata ma lou loto i aso uma. Ia, fai mai le fuaiupu e 15, o lenei e vaavaai ou mata ma liliu ou taliga i le tatalo e faia i lenei mea, totonu o le fale. Fai mai o lenei e vaavaai ou mata o le Atua lea, lea talanoa ma le, ma le tupu o Isaraelu o Solomona. Ma faalogo ou taliga i le tatalo e faia i totonu o lenei mea. Aisea? O totonu o le fale. Aisea? Ona o lea ua faapaiaina le fale. O lea ua tatalo Solomona i le Atua. Lea ua fetalai mai le Atua, ou te faasaga i ai ou mata, e faalogo ai ou taliga, ua faapaiaina le fale mo lou igoa e faavavau, ou te i ai i le fale, so o se tatalo la e fai i totonu o le fale, e vaavaai mai ai le Atua. Silasila mai ai le Atua. E faafofoga ma faalogologo mai ai le Atua i le tatalo. O le, o le, o se aoaoga la mo oe ma au ma i tatou uma lava, e le leaga falesa. E le leaga le tigaina e fau falesa. A, leaga o isi ua avea le mau foi lele fai mai, e le fia afio le Atua i le mea e fai e lima. Ma mea le a leai ai falesa. O tagata la ua fai falesa, a, viia le Alii. A o ta, pei la o matou, tatou aulotu ia e leai ni falesa, e tatou te o e sue hall e fai tatou lotu. A ta tatalo la i le Atua e faapaiaina le fale, ma afio mai ai le Atua i le fale, so se tatalo lava la e faia i totonu o le fale o le Atua ua uma ona faapaiaina mo le Atua, manaia ia o le mea lea. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, e vaavaai mai ai fofoga o le Atua, pe silasila mai ai fofoga o le Atua. Lua, fai mai, e faafofoga pe faalogologo mai ai taliga o le Atua. Ah, manaia la le mea lea. Ah, e faamalosi mo oe, faamalosi mo au. Ah, ona o le mea lea ua tau mai ai, so o se tatalo e faia i totonu o le fale. Lona uiga la, o le faamalosi a le faugagana i lenei afiafi. Ah, ona o lea e fai tatou fono tatalo. Ia o matou ia e fai le fono tatalo i le vaveao o le Aso Toonai. Ia ma le vaveao o le Aso Sa. Ah, o le mea lea, ou te faamalosi ma faamalosi atu ai le polokalame ia te oe ma au, tatou uma lava, tatou o i le fale e fai ai tatalo. Tatou o i le fale ua faapoiaina e faapena ona mafuta ai ma le Atua. Aisea? Leaga lea ua faailoa mai e le Tusi Paia, i i lava i le fale lea, o le malumalu ua uma ona fai e Solomona, a, fai mai, e silasila mai le Atua i le tatalo, ma faafofoga mai le Atua i le tatalo. Manaia ia o lea lui mo oe, ma au mai tatou uma lava a. Lona uiga, fai mai, e le tuuna i tatou e le Atua. E silasila mai le Atua ia te oe, e faafofoga mai le Atua i lou leo ma lou leo a. Faitau la le isi fuaiupu na sosoo mai faamolemole. A o oe, afai e te savali i oʻu luma e pei ona savali lou tama o Tavita, ma e faia ia tusa ma mea uma na ou fai atu ai ia te oe, ma e tausi i aʻu tulafono ma aʻu faamasinoga, ona ou faatumauina lea o le nofoaaliʻi o lou malo e faapei ona maosia le feagaiga ma lou tama o Tavita, ua faapea atu, E lē motu lou gafa e pule iā Isaraelu. Vaavaai, Manaia ia o le pei ona ou fai atu o le faaali mai o le Atua i le tupu o Solomona, e mafua i se a? Ona ua uma ona fai le fale, o lea ua fai le viiga, ua osi taulaga, ma le tatalo a le tupu. Aisea? O lea ua i ai i le tonu o le fale, lea ua ia faapaiaina le fale, o lea ua fai le osiga taulaga, ua fai mea uma lava o le taulaga osi, o le taulaga mu, ua avatu le viiga o le faamanu ma le faafetai i le Atua, ua tatalo atu i le Atua, lea la ua fesootai mai le Atua. Muamua talanoa mai le Atua i le nuu, lea ua talanoa sao mai le Atua i le fuaiupu 17 ma le 18 ia, ia Solomona. Afai e te savali i ala, a, fuaiupu 17, fai mai, a o oe afai e te savali i ou luma e pei ona savali lou tamā o Tavita, ma e faia ia tusa ma mea uma ua ou fai atu ai ia te oe, ma e tausi au tulafono ma au faamasinoga. Fai mai loa le fuaiupu 18, le a koe faitau tina fuaiupu 18. Ona ou faatumauina lea o le nofoalii o lou Malo, e faapei ona maosia le feagaiga ma lou tamā o Tavita, ua faapea atu, E lē motu lou gafa e pule iā Isaraelu. Ese le ona i le Atua o lana saunoaga. E ese le, le tausi mavaega o le Atua, le tausi feagaiga o le Atua. O lea, o lea e faaauau lava le taimi o Solomona, a lea e faamanatu mai lava e le Atua ia Solomona Tavita. Faamanatu mai ai, o le manaia ia faafetai i le Atua. A to le pulou ma faafetai i le Atua, ma faafetai ona o tatou matua, o outou tuaa ma ni matua na, na outou soifua ma tatou ola mai ai. E le o mavae le auaunaga a nai augatamā ua faiilagi le folauga. A, faapena ona taooto mai tiasa. A, pei o faapena le mea lea i ai Tavita ma Solomona. E ese le faamaoni o le tupulaga a Tavita iā Solomona i le Atua. Lea na e faamanatu mai ai, fai mai, a, le fuaiupu e, a o oe, afai e te savali i ou luma e pei ona savali o lou tamā o Tavita. Ae sau le fuaiupu e 18, fai mai a, ona ou faatumauina laia o le, o le Malo ia te oe ma le pule ia te oe, faapei ona maosi feagaiga ma lou tamā o Tavita. E viia ai le Atua, faafetai i le Atua. Afai foi o matamata ma maimoa mai se tupulaga, se atalii, se afafine, a, a o lelei le taitaiga a le tamā ma le tinā, lelei le taitaiga, e i ai le taimi e mavae atu ai matou, ae tulai mai outou. Praise the Lord. A, aisea? E, o lea ua talanoa mai le Atua ia Solomona, pei ona ou fai atu, e le uma le faamanatu mai e le Atua o le la feagaiga ma le tagata o Tavita. A o i lea fai mai le tala a le Tusi Paia, afai e te savali i ala uma lava na savali ai lou tamā o Tavita, ma faia mea uma lava e tusa ona faia e lou tamā, ma e tausi tulafono ma faamasinoga a le Atua faapei ona tausi foi e Tavita, ona ou faatumauina lea o le Malo ma le pule faapei ona maosi feagaiga ma lou tamā o Tavita. A, o i e faailoa mai ai ia te oe, faailoa mai ai ia te au i le faugagana o le Malo o Isaraelu, a, o lo o manatua pea e le Atua le osiga feagaiga. Manatua e le Atua la tuugatala ma le tamā lea po o le tupu o Isaraelu. Lea e faamanatu ai e le Atua i lona atalii. Na faamanatu a e le faoa le tofi, e le faoa le gafa tautupu, e le faoa pe afai e i ai aiaiga, pe afai e savali i ala o le Atua, tausi faamasinoga a le Atua, tausi tulafono a le Atua, ma manatua pea le mea ua faapaiaina e le Atua, ma saili i le Atua, tapuai i le Atua, vivii i le Atua, ma tatalo i le Atua, ma toaga e faitaulaga i le Atua. A tatou faamaoni la i le Atua, e faamaoni foi le Atua iā tatou. A, a tatou saili atu i le Atua, mai lea o le tala a Iesu, A tatou saili tatou te maua. A tatou valaau e tali mai le Atua. A tatou kuʻikuʻi e tatala mai e le Atua le, le faitotoa. Fai mai a tatou ole atu, e foaina mai e le Atua. Mea na le faamalosi ia te oe i lenei afiafi, o le Atua faaali mai ia te oe. Pale o le mea e faamalosi ia tatou, Ia tatou toaaga pea i sauniga a le Atua. Tatou toaaga pea e mafuta i le Atua. toaaga pea e saili ma, ma valaau i le Atua, ma tatalo i le Atua, ma fai viiga i le Atua, ma e foai ona o le Atua. Aisea? Leaga e faamaoni i le Atua. Aua ne i e ma'i loa ma'i au, leai se tatalo, leai se saili i le Atua. Aua ne i tupu loa faafitauli ia oe, tupu faafitauli ia te au, leai se manatua o le Atua. Ae in fact, o le taimi lena e tatau ona matua o ai tatou i Tulivae, matua o ai tatou i le saili, i le tatalo ma le anapogi, o i le faamaoni i sauniga a le Atua. Taimi tatou te mama'i ai, taimi ua oo mai faafitauli, ua oo mai faigata, ua e le iloa po o fea e te alu i ai. Ua tatou le iloa po o fea tatou te sulu i ai. A lea ua faamanatu mai. Pe afai tatou te savavali pea. O ala ia na faamanatu mai e le Atua i le la talanoaga ma, ma Solomona, o ala o Tavita, e le i ni ala o Tavita, o ala o le Atua na savali ai Tavita. O mea uma o Tulafono ma faamasinoga o poloaiga ma feagaiga a le Atua, na matua tausi e Tavita. E le faitau tina i se fuaiupu faamolemole, soo age i lalo. Ae afai tou te liliu ese ma tuua au tulafono ma au poloaiga, ua ou tuuina atu i o outou luma ma o outou o atu ma auauna atu i atua ese, ma ifo ia te i latou. Ona ou liaina atu lea o i latou ai loʻu laueleele, ua ou foaina atu ia te i latou, o lenei fale foi ua ou faapaiaina mo loʻu igoa, ou te lafoai atu ai i oʻu luma, ma ou faia ma upu faatusa ma tauemuga i nuu uma lava. Mai lea o le Atua ia Solomona, ae afai la e o ese le nuu, liliu ese le nuu, liliu aku ma ifo ma tapuai i nisi atua, atua ese. Ma ua latou faagalogalo au faamasinoga ma au tulafono ma au poloaiga. Mea muamua la e fai mai ai le fuaiupu lena pe 20, pe po 20. Excuse me. Mea muamua, fai mai, o ke liaʻina aku le ngā nuʻu mai loʻu laueleele. E liaʻina e le Atua, a, fuaiupu e 20 nei. Pea. Ona ou liaʻina atu lea o i latou ai loʻu laueleele, ua ou foaina atu ia te i latou. A, o le mea muamua la, e liaʻina e le Atua le tagata. Lua, fai mai lea ia o le Atua i le vaega lona lua o le 20, fai mai, o le gā, o le nei foi fale po o le gā foi fale. A, fai mai le vaega nga, vai po e 20. A, o lenei fo, fale foi, ua ou faapaiaina mo lou igoa, ma ou te lafoai atu ai i ou luma, ma ou faia ma upu faatusa ma tauemuga i nuu uma lava. Mea muamua e kupu le tagata pe a alu ese ma le Atua, e liaʻiga ese e le Atua, pe seʻi ese e le Atua. E ava ese le Atua ma lona laueleele. Laueleele lea na foai e le Atua i le nuu o Isaraelu. Lua, o le fale lea na faapaiaina ma, ma polomisi pe tauto ai le Atua. Lea na fai muamua, ou te nofo i le fale lena, ou te faasaga i le fale lena, ou te faalogo i tatalo i le fale lena, ou te tilotilo i tatalo i le fale lena. Fai mai lea o le Atua i le, i le fuaiupu lena, fai mai, ou te lafoai atu foi lena fale. E fai ma, ma tauemuga ma, ma, mea, a, ma upu faatusa ma tauemuga i nuu uma lava. O le mea la lea, lea ua tupu i Isaraelu i le taimi lenei, ona o le faugagana o le Malo o Isaraelu. Mea lea ua tupu, mea muamua, na uma ona aliaʻi ese e le Atua tagata, ave faatagata o taua. A, pito i luga na ave faatagata o taua e Suria, o Asuria. Pito i lalo na ave faatagata o taua e Papelonia. Na aisea? Na ua toe foi lava le nuu o le Atua i le ifo i tupua. Lea na tatou sau mai ai i le muamua tupu, muamua le nofoaiga tupu, lea ua oo mai i le lua nofoaiga tupu. A, aoaoga masani ai, ua o i mea maualuluga, ua o ua fau ai tupua ma fai ma talitonu ma ifo i ai. A lea na ave faatagata o taua ua ave faakafea, ave faamalosia e nuu ese le nuu o le Atua. Ua leai se malosi, ua leai se malosiaga, aisea? Ona ua le usitai i le Atua. Ua fuli mai lakou patua i le Atua, ma faasaga o latou mata i atua ese. Na le'i na galia'i lea e le Atua, lafoa'i e le Atua, ua avaese e le Atua, ua se'i ese e le Atua mai le, mai le eleele a le Atua. Faapena tatou Samoa ma le sila maimoa mai, ia aoaoga le faugagana o le Malo o Isaraelu, mo maua foi, mo Pastor Mike, mo tatou uma lava. Taimi lava e u mai ai tatou tua i le Atua, e tatou te le iloa ua se'i ese tatou e le Atua. A, taimi lava ua faasagasaga atu tatou, a, i le faasaga atu i le talitonuga, i lea talitonuga, ma lea talitonuga, ma lea talitonuga, ua tatou faapea tatou, o la e okay tatou, ae leai, ua liaina tatou ma le eleele a le Atua. Tuu mai la nei ia tatou. Lea na fai mai lea ia ma le Atua i le vaega lona lua, o le fale lea ua faapaiaina, ua liaina foi e le Atua. Ua alu ese ai le mamalu o le Atua. Aisea? Leaga ua faapena ona o ese le nuu o le Atua. Lea na fai mai e fai ma upu faatusa, e fai ma tauemuga a isi nuu, oo mai le taimi lenei, e le i toe mafai ona toe fai le malumalu lea i Ierusalema. E le mafai ona toe fai. Aisea? Ona ua o ese tagata o le nuu o le Atua. Faasaga ese. A e faapena se lagona mo oe ma au ma i tatou uma lava i lenei afiafi i le faugagana o le Malo o Isaraelu. Taimi e u ai tatou tua i le Atua. Taimi ua tatou le manatua Tulafono a le Atua. Ae manatua le Tulafono foi lea fai mai a, ia e manatua le Aso Sapati e faapaiaina. Ua alu faasolo atoa ma le Aso Sa. Afai e Sapati oe i le Aso Toonai, viia le Alii. Fai Sapati tatou i le Aso Sa, viia le Alii. As long as we believe in Jesus, our Lord and our Savior, the way, the truth and life. Ah, po o le a le aso e tapuai ai, ah, e le taua le aso. Ae taua le na faia le aso. Mai foi tala le Tusi Paia, e le o le Sapati, a o le Alii o le Sapati. A tatou iloa la talia le Alii o le Sapati i totonu o tatou, tatou te iloa e le o le aso le taua. E le talaia e tatou le aso, e talai e tatou ia le na faia le aso. A o le uiga o le tala lea e fai atu, ua galo i tagata Sapati a le Atua. Ua galo i tagata le aso e faapena ona faapaiaina mo le Atua. Po o le aso 7, po o le aso 8, o aso uma ia na fai mai ai le tala Tusi Paia e faapaia mo le Atua. Ua alu faasolo atoa le tagata. Ua nofo faasolo atoa le tagata i le fale. Ua pule saunoa le tagata. O le fuliaga o le tua o le tagata i le Atua. Ua fuli le tua o le tagata i le Atua ma ua na le manatua le alofa o le Atua. Na, lea na e fai mai ai, mea muamua, e aveese le Atua ma lona eleele. O le eleele na foai mai e le Atua. Lua, e faatafugaina e le Atua ma lafoai e le Atua le fale. Aisea? Ina ia iloa e le nuu, a, ua latou agasala i luma o le Atua. Se faitau le isi fuaiupu 21 faamolemole. O lenei fale foi, o lo o ua maualuga, e fai ma mea e ofo ai i latou uma o e ui ane ai, ma fai ane, Se a le mea ua faapea ai ona fai e le Alii i lenei nuu ma lenei fale? Ma o lenei fale e maualuga le fale, o tagata e o age ma pasi age ma latou faapea mai ai, Se a le mea ua faapea ai ona fai e le Alii i lenei fale ma lenei nuu? Lenei fale ma lenei nuu. A, o le fesili lena a tagata. Se i faitau la le fuaiupu e 22. Ona tali mai lea o i latou, Auā ua latou tuua le Alii le Atua o latou tamā, o le na aumai ia te i latou nai le nuu o Aikupito, ma latou taofi e Atua ese, ma ifo atu ia te i latou, ma auauna atu ia te i latou, o le mea lea ua faaooina ai e ia lenei malaia uma ia te i latou. Viia le Alii. O le tali lena. Tali o fesili a tagata. Sa mea ua fai ai e le Alii faapea lenei fale ma lenei nuu. Tali loa le fuaiupu e 22. Fai mai le faitauina, ona tali mai lea o i latou, auā ua latou tuua Ieova le Atua o latou tamā, o le na aumai ia te i latou mai le nuu o Aikupito. Vaega e lua. Ma latou taofi i Atua ese ma ifo atu ai ia te i latou, auauna atu ai ia te i latou, o le mea lea ua faaooina ai e ia lenei malaia uma ia te i latou. Ha, fai mai ua latou taofi Atua ese, ua latou ifo i Atua ese, ha, ma latou auauna i Atua ese. Taofi Atua ese, ua ifo e Atua ese, ma auauna i Atua ese. O le mea lea ua oo ai le malaia ia te i latou. Ae pei ona ou fai atu. Ua faagalo e le nuu o le Atua, le Atua o augātamā, le Atua na avaese mai latou i le nofo pologa, mai le nuu o Aikupito, ae o avatu e le Atua ma faanofo i le, i le, i le eleele o le folafolaga. A, ae fai mai nei e le Tala Tusi Paia, ua latou o ese ma le Atua, ua latou taofi Atua ese, ua latou ifo i Atua ese, ma latou auauna i Atua ese. O le mea lea ua faapena ona oo mai ai le malaia ia te i latou. Oo mai ai le malaia ia te i latou. Aisea? Ua latou o ese ma le Atua. Latou o ese ma le Atua. Samoa ma le sila maimoa ma le faafofoga mai i lenei afiafi ou te manao e faailoa ia te oe. Afai tatou te o ese ma le Atua, a, o le a oo mai le fano, o le a oo mai le malaia, o le a oo tatou i le, i le toasā o le Atua. A o le faugagana o le Malo o Isaraelu, fai mai le tala a le Tusi Paia, mai le Atua, afai e faamaualalo lou nuu, ma tatalo atu i le Atua, ma liliu ese i o latou amio leaga. Fai mai lea ia ona faafofoga mai lea o le Atua, ma silasila mai le Atua i le tatalo a le tagata, ua faamaualalo lona loto. Ona afio mai lea o le Atua, a fai mai e afio mai le Atua e laveai le tagata, e afio mai le Atua e faaolaina le tagata. Pe afai tatou te iloa ona tatou o atu i le Atua. A o i le mataupu le sosooina o le tatou mataupu i lenei afiafi ma lenei aso Lulu, faugagana o le Malo o Isaraelu, o le faaali mai a le Atua iā Solomona le tupu o Isaraelu. Faailoa mai e le Atua mea uma lava. A, o le aoaoga lea mo oe ma au ma i tatou uma lava, tatou polokalame o le faugagana o le Malo o Isaraelu. O le fautuaga foi mo tatou uma lava. Tatou saili pea i le Atua pei ona ou fai atu. Tatou tuitui pea i le Atua. Tatou valaau pea i le Atua. Aisea? Leaga e i ai le taimi e faaali mai ai le Atua ia te oe. Faaali mai ai le Atua ia te au. A, ona faailoa mai lea e le Atua mea uma ia. Faailoa mai e le Atua mea uma lava ia. Faailoa mai le faaaliga. Faaali mai le Atua. Manatua na faaali muamua mai le Atua i le tupu o Solomona. Taimi lava i totonu o le miti pei ona ou fai atu, totonu o le miti na faaali mai ai le Atua, na talanoa ai le Atua ma, ma le tupu lea o Solomona. A, fai mai lea o le Atua, o le a se mea e te manao ai? Ae fai mai le tupu o Solomona, aumai le poto ma le atamai ou te iloa ai ona faamasino lou nuu e toatele. Mai lea o le Atua, ua e le ole mai le tamaoaiga, o le oa, o le mamalu, a, ma le pule ma mea uma, a ua e ole mai. O le mea lea, ou te foaina atu ia te oe mea uma lava. Lea la ua faia e Solomona i lana poto ma le atamai ma le filemu, a, ma le onosai, mea uma, ua faauma le galuega, a lea ua toe faaali mai le Atua. Ua warn mai e le Atua, pe ua lapatai mai e le Atua le tupu, ina ia iloa e le tupu tau atu i tagata o le nuu o Isaraelu. Ae paga lea le nuu o Isaraelu, na ua e silafia lelei lava Samoa ma le faafofoga mai. O le nuu o Isaraelu, a pei lava o tagata tatou. A tatou faasaga i le Atua, tatou te faasaga i le Atua, fai uma mea uma i le loto atoa. Ae a oo foi ina loto le Samoa e toe fuli, e le alu se loto, e le toe auauna i le Atua, faigaluega faasoloatoa, le, le, a, a, e fuli lava le tua i le Atua. A lea e ua folafola mai e le Atua, folafola mai e le Atua, e aoga mo oe, e aoga mo au, e aoga mo tatou uma lava. Ia o le upu lena a le Atua mo oe ma au, a o le faugagana o le Malo o Isaraelu, vaai, tatou saili i le faaaliga a le Atua. Leaga o le Atua, e fia faaali le Atua ia te oe, faaali le Atua ia te au. Viia le Alii. Ia o le a tuuina atu i le tina, fai atu sana tala faaopoopo itiiti lava, ia mafai le tatalo, ia e faauma ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Praise the Lord. Viia le Atua. Matautia le ma le upu a le Atua, le Afioga Paia a le Atua, pei ona taumafai foi le auauna a le Atua i lenei aoauli e faasoaina foi ma tatalaina mai i lenei aoauli. Ia e tofu lava i tatou, o i latou foi o maimoa mai i po o paaga foi a lenei auaunaga, tofu lava i tatou ma se mea mai le upu a le Atua faapena ona faamanuiaina ai o tatou loto. Ae faafetai i Afioga Paia a le Atua, auā o le, o le, o le meaai lea e fafagaina ai o le upu a le Atua e faapena ona fesoasoani i le tatou savaliga faaleagaga, e fafagaina ai o tatou tagata i le tu faaleagaga. Ae o le manaia ia la le talatala mai o le upu a le Atua i lenei aoauli, o le tali mai a le Atua e tusa ai ma le tatalo a le tupu lea o Solomona. Ona manuia lava lea o lou loto afai o oe lea e te maimoa mai, o oe o se tagata tatalo, o oe o se tagata e te fiafia, o lava lau, lau faiva, o lau masani, o lou fiafia e te tatalo i le Atua, aua e le faatulagaina ni taimi e o tuuina mai i totonu o le Afioga Paia a le Atua e tatalo ai le tagata talitonu. Fai mai ia outou mataala ma tatalo, tatalo e le aunoa, tatalo i taimi uma. Ae ia e tatalo ma e mautinoa e tali mai le Atua. Pei ona tatou faalogologo i ai i le upu matagofie, le faaali a le Atua, tusa ai ma le, ma le, ma le tatalo aua o le, o le ulutala o le tusi lea, lea na faasoaina ai le auauna. Fai mai o le, o le tali mai a le Atua i le tatalo atu a Solomona i le Atua. O le, o le se tapenaga po o se sauniga foi lea a le Atua i le faamagaloina o agasala o lona nuu, aua ua silafia e le Atua le tele o sese ma agasala lona nuu. So o se tupu lava la e i ai i totonu o le e pule pe i totonu o le nuu o le Atua, e ao lava ona tu i le va o tagata Isaraelu ma le Atua, e tuuina atu ai le. Ae faafetai lava la i le loto o le Atua e tali i so o se tatalo lava. Pei ona faaali le Atua, aua lea fai mai na faaali ia Solomona i le po, lona uiga e ta'u mai ai o le miti, aua e a ta'u le po ia e faaali ai le Atua, lona uiga e pei ona faamatala e le auauna a le Atua le faaali muamua a le Atua ia Solomona, na talanoa Solomona ma le Atua e ala i le miti. Ae pei la ona manuia lava le loto i le upu. Foi le a o alu le upu a le Atua, e faamaoni ia o le Atua i ana saunoaga ma ana feagaiga e osia i le va o ia ma lona nuu, aemaise foi o le, o le tagata lea e tu i le va o le nuu o le Atua ma le Atua. Pei la o le o mea lea na fai ia le Atua ia Solomona, fai atu i lou nuu, afai latou te faamaualalo ma latou saili ma latou tatalo ma liliu ese mai iā latou amio leaga, e i ai foi la ia faamanuiaga e maua e le tagata e faamaualalo ma toaga e saili i le Atua, liliu ese mai amio leaga, liliu ese mai le ifo i tupua. Ae fai mai e i ai ia so o se mea lava e tuuina e le Atua i lona nuu, e i ai lava ma faamanuiaga, e i ai lava ma manuia e faapena ona folafola i ai e le Atua, e tuuina i ai e le Atua i lona nuu. Fai mai, ona ou faalogo mai lea mai le lagi, ma faamagalo i a latou agasala, ma faaolaina le nuu. O folafolaga na a le Atua, ae te iloa le Atua, e le taitai alu ese ai le Atua. E oo foi la i le feagaiga a le Atua ma le tupu lea o Solomona lea na fai ai, afai e te savali, afai ae e savali i oʻu luma e pei ona savali o lou tama o Tavita, a, ma e faia ia tusa ma mea uma na ou fai atu ai ia te oe, ma e tausi aʻu tulafono ma aʻu faamasinoga, a, manaia ia o le polomisi a le Atua na fai iā, iā, iā Solomona, fai mai, ona ou faatumauina lea, a, lea o le nofoaali'i o lou Malo, e faapei ona maosia le feagaiga ma lou tama o Tavita, fai mai e oo foi lou gafa, e le motu. A, fai mai e le motu lou gafa e pule iā Isaraelu. Haleluia. Ae manaia ia o le, o le upu a le Atua, foiga le, o le, o le faamalosia ai i tatou i le mea o le ola tatalo, a, toaga e tatalo, o le tatalo o le tasi mo le tasi. Ae aumai lava ia le, le Salamo le 92, a, na share ai foi ma se tasi o uso, lea ou te vaai atu o mafuta mai ia Sister Lani Tavita, na ma share i le aso ananafi i le Salamo le 92, Fai mai o le e tupu olaola a le tagata amiotonu e pei o le pama. A, ae e mafua ona tupu olaola le tagata amiotonu, ona e mafua mai i le toaga e mafuta i le Atua. A, o le toaga e fai tausi poloaiga a le Atua, tausi tulafono a le Atua, Toaga e tatalo ma mafuta ma valavalaau i le Atua. E ala ona tupu olaola le tagata amiotonu ma faatusa i le laau lea o le pama ua o le mea lea e tautaua ai le laau lea o le pama. Fai mai e tupu olaola, a, e kupu maualuga. Pau lava lea o le laau e, e tupu maualuga, a, ae fai mai ua faatusa i ai e le upu a le Atua le tagata amiotonu. A, e, e, e mafua mai ona e fiafia e Tausi poloaiga a le Atua, fiafia e faitau le upu a le Atua, fiafia e tatalo, fiafia e anapogi, fiafia e alofa atu i e, a, o manaomia le fesoasoani, fiafia e, e fai se galuega fesoasoani. A fai mai, e faatu, e tupu olaola la le tagata ga. Ae e i ai foi ia, a, le mea na e ta'u mai ai i na le tusi na, fai mai e tupu olaola le tagata amiolaga, ae faakusa i le mea o le vaoiti. A, lona uiga la o le, o le upu a le Atua e pei ona i ai foi le faasoa foi, a, ua faafetai ai i le avanoa, a, ua tuuina mai foi e, e, e fai atu ai foi se tala ona o le maluia o le loto, ma lu'i mai ai, a, ma faamanatu mai ai le upu a le Atua, O i tatou o tagata tatalo, auā ua tatou i ai i vaitaimi mulimuli, o vaitaimi ua tau mai luma, tau mai tua, tau mai autafa, e te ala mai lava i le taeao e faasaga atu i luitau ma faigata o lenei olaga. Ae manaia ia o le tagata na le ala mai a le taeao, a, o le upu muamua lava e, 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 e paʻū mai i le fofoga po o le gutu, se tulou, o le, o le, o le tagata e, A e masani le Atua. A faafetai i le Atua i lenei taeao fou. A o le, o le mea lea i le upu a le Atua, toe faamalosi atu ai i si o tatou aiga, ia tatalo mai foi, a tatalo le isi auauna, a le isi faifeau mo le isi faifeau, tatalo le isi tamā mo le isi tamā, Tatalo le isi atalii a po le isi afafine o le Atua mo i latou o lo o manaomia le tatalo. A tatalo foi mo a tatou fanau, a ua o lea ua i ai i latou i le faaiuiu foi o lenei tausaga i a latou aoaoga, i a latou taumafaiga aemaise o a latou suega, ia tatou a tu i luma o le Atua ma tuuina atu ai a tatou fanau. A o feagai foi latou ma suega a mulimuli o lenei tausaga, ia e le faigofie foi ia te i latou, ae o le malosi o lau tatalo, le autau a Keriso o matua, Haleluia, ia tatou tatalo mo tatou fanau. Haleluia, alu i o latou potu, a kū le faikokoa ma e tatalo ma faaloaloa lou lima, Haleluia, i faitotoa o latou potu. A o foi le fanau e o faigaluega pe o i le aoga, tatalo mo latou, a manaomia e latou le tatou tatalo i tatou o matua. Nisi foi o manaomia a i ai ni manaoga, ia faapena ona tatalo, aua talitonu o lau tatalo faapena ona laveaina ai se tasi ma faaolaina ai se tasi o manaomia Iesu. Ia o Iesu, o ia lava o le tali i so o se manaoga, ia e faapena ona i ai le upu a le Atua. Ia ae e tatalo, talitonu lou loto ma e faatuatua, e tali mai le Atua i lona lava taimi. Aleluia. O le upu lena a le Atua, le aiga pele, paaga uo ma e masani, faugagana o le Malo o Isaraelu, faafetai tele lava i lou mafuta mai, fai lava oe ma faamanuiaga i o maua loto. Faafetai i lou shareina o lenei auaunaga po o lenei polokalame, aemaise foi o lau comment mai, te faamanuia mai i le amataga o le auaunaga, ia aemaise foi ia o lau fesoasoani mai foi, ia ma vaai atu foi, ia mafuta mai foi ia auauna a le Atua ma outou faletua, ia aemaise foi o aiga ma uo, paaga masani, aemaise o si o maua Ekalesia. Faamanuia tele lava le Atua, tusa ai faalautele Agaga Paia ia Lana Afioga i lenei aso ia ma lenei aoauli. Tatalo foi aua ne i e alu ese, a o lo o i ai foi ia nisi foi o polokalame o lo o faapena ona gasolo mai, ia e faaauauina pea lou mafuta pea i luga o lenei alaleo. Faafetai foi i le Susuga ia Pastor Mike, ia faapena ona matou galulue faatasi i le polokalame o le Faugagana o Malo o Isaraelu. Faamanuia tele le Atua i si o tatou aiga pele, le Global Kingdom TV Channel. Ae o le a ou saunia se tatalo ia e faaiuina ai le auaunaga maua ma le Tama i lenei aoauli. We give you all the glory, honor and praise, because the honor and the praise belongs to you, Lord Father. Jesus, We thank you, Father, for your word. Hallelujah, faafetai i le faaaliga o lau upu. Faapena ona galue ai le Agaga Paia o lau afio, matou lagonaina, hallelujah, au Afioga Paia, e aoga i la matou savali, o la matou tu, e faatapenaina ai foi matou i galuega lelei uma lava. A o matou i ai i lenei olaga lo matou Atua, i le fesouaʻiga o la matou savaliga i luitau ma faafitauli o lenei olaga o matou i ai. Ae matou faafetai i le fetalai mai o lau Afio e ala i au Afioga Paia, e faamalosia ai pea i matou, ma ia o matou tumau ai pea i lau Afioga lo matou Atua. Faafetai i le galue mai o le mana o lou Agaga Paia, faapena ona fesoasoani i la matou galuega fai o le folafola ma le molimau atu o upu mai lau Afioga Paia, aemaise o le lelei ma le matautia o oe le Atua i o matou olaga. Faafetai i si o matou aiga le Global Kingdom TV Channel i lo latou mafuta mai, i lo latou taimi ua faaaluina e mafuta mai ai foi lenei auaunaga. Faamanuia ia te i latou uma lava, aemaise foi o le pulega lenei alaleo, latou uma foi o o lo o lagolagoina i pisinisi, haleluia, i latou o lo o lagolagoina foi lenei alaleo lo matou Atua, ia e faamanuia ia te i latou. Talo foi e te toe tapenaina foi se isi avanoa faapenei i le auaunaga a le faugagana o le Malo o Isaraelu. Sauni foi Tama e tuua lenei nofoaga leoleo ma puipui ou aao i luga o auala, taunuu ma le manuia i o matou aiga, foi ai le viiga ia te oe. Faamagalo foi Tama i se upu ua le tusa ai ma lau faafofogaaga, ia magalo i le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso. Talo Tama, o lena le auaunaga le faugagana o le Malo o Isaraelu. Viia lava oe lo matou Atua, e ala atu i le Suafa pele o Iesu, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene, amene. Aleluia. Ia manuia tele a fuafuaga o faiva ma tiute toe lenei aso. Faamanuia tele le Atua i le Suafa o Iesu. Amene, amene. Shalom, shalom. Praise the Lord. God bless. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.